an staire is ag tagaí ag a híneag achris tíreach rasta rún. Tom, hi. Bhí Tom deach ginseachtam gur tú cíine gur sír leis. Bhfuil dit mis dáiteag at sa stúdio. Leis céad? Bhfuil ditan si de chláir inna as bhí tuimi. Amach tú gara. Níl agam. Bran sé ar cheán. Atas go má siú é riadú. Well, déanam am íomh. Ní bhíon róchóchasach. Tána got ar cheán. Ja, tas go. Daar is zoals in Tama Horse go hier dag naar het. Wel, check mis neens let. Als je waard niet stuk er gebeurt niet hoort. Stuur me naar het val niet rochen maar. En anders, shut them hands more. Wat zou je de hands more wat zeggen mij? Wel, is kosul gul gachrat soccer agaf. Een chance gul shif mag jigsaw. Níos an céad a tháinig ar Jason ar réir. Níos an céad a tháinig ar Jason ar réir a dúirt mé. Ó, níor sam. Tá sé socrínis nach bhfuil? Well, mar gur gabh sé leis céile mar maidin féin cinnte go raibh fua ag a dom. Fra mé gur ceap sé nach raibh mé mac leir mar achar. Ar a ní hinna chur bethe fedí nach bhfuil sé bána gár. Well, céit ar chuir Jackar mar sin. Oh, Jesus! Rachel. A bheits le cúna hortam? Bhfuil sé bhfuil lista seo aontacha Jack. Aon sin se bhaid pensáid spéal a haint le béalte éagsúla. Bhfuil sé so. Yeah, tas heavy reds le fiol agus mar sin. That's all right. Yeah, just a bheits le cúna hors gom rudí réiteach. Tás agam nach chéad a job sé. Tá mai cinál faoi bhrúin is. Jack, céir tá gur steart. Táda? Jack. Capan Tom go mai cóúidir ag ar an síre seo. Agus ní man an daile leis. Agus céirta do go líana faoi? Táda, sa a má hens now. Níle Jack. Brianna, tá bailach éas go timp le seifad. Oh, yeah? Téile leis. Céirt? A tí féidir an réitinach. Cer faoi mílan le noscailt. Níle an chálan na béal an noscailt glúisin. Sféidir am sa fannach go nólaigh maithagrann tú. Choríide? Well, tá sé suas a taine is ní chuir séisteach na macharmsa. Ní féidir an réite. Tá sa an ghilta Jack. noscailt. Tá rudaí ar a síl seo a tá bhád níos táhacht daoine a chudeimbre. Agus sé de héal person tá ceann acu. Yeah, well, ar a leid ní ligan de chudáibre síosú. Nis nábí stúcach. Níl gnó ar behead a dain seo gur fiú tite amach leis a téhil túngrá leis mar jolar. Céir faoin gafa, I mean, mai mé... Nachtúra me séir a go sin. Na bích imrí behort ní ránach caiiciis. Snach bhui me Vanessa agus Robbie le cúnhortiam. Well, is that réite sílam gola ceirtad? Tá. Nis túra me séir an súb agus téirhis amachchas le le tam. Sala mé se ar a bháil? Yes, madam. So, a bheitginn tú cecho iscas a bheith se? Higlum sin eáil. Ach ag an am céine tuigim gúil sé deachar art cinna mar sin a ghéanamh ar a buinte. Cé bhfuil an plán aisteach, say the least. Mar sin hain sílim gúil gachrod clúdaí agah. Tá mai cínt go neibhre se. Cumán chean, ostáile. Má tú géirí go an éad sin ligige mé dit an cúpla seachtain tíar ágáil. Just socraigh adrah hain na ceistan agus na freigraí a bhééis se conasáidir an chlár cearcalór. Cínte. Tá táhairt, ní rá vinnig a bhíim có tuiscinach. Tom! Tá dúin sin. Tom, Jack. Brana, tá scéal am right here. Hey, Tom. Jack Lynn. Jerry! Ínta. Tas mar síre. Brana sean. Jack, tá chuilir socríogan. Tá óna chips láid san isis.
Eintach, tá má réidir sásta go hána se bar réite. Fuck sure na deach le chéidir. Ah, go leor. Ian, chuin tú an anam sa bheith cuidiú le síle a ggéann le hor. Tá go má. Má de chean. Camscoil go. Tá go bá se. Ah, go leor. Hey, gof me sé cafe mar sin. Tá go má se bhfuil cafe beagíntaach. Ón, cá a chuid sun reális ticket arrow. Tom, A bit crackíntaach. Tom cinnte go méid. Céirte. Ní féidir lom dul le inis tá job le déanamh agam ach bula mé le amachchan agus tu mí sunir dit. Sin tá, oké. Má go leor. Formád. Jake. Well, feic bheith húnís Janie sa bhaile. Ó fam nó me a pedí nó go dú Jack éis. Má éironn se gnóthach tam sin am hain. Mi se an sefan is, anna? Nó freistalí, heb cad fearlet. Well, ní bhhailm tosa bheith mar bás agam. Agus céim fá. Ó, ag sclábhíocht ó gúga dú. Cé cheapach a pedí. Céirt. Go meach an áte am. Go meach pórtíocht am a míalan. Tám se an bhí mo híal bunas céan agus fechan is me. Well, céirt agad an is. Níl tú cinnta go naibróch an áiteo amach. Mu sin nóbí chu dúltach, níelinn se bhuiit. No. Tá aglóm go mai an áiteo róhrúmar ar deachtasteach. Well, tásam nach me sírú mór an fé láthir ach trééis tamil tu go arhaid scealtan. Tá súil agam. Inéistíocht atá na fedí agus tá sé sin níos táhachtta ná teirigad a bheithéine is. Well, agus mar muid leis an beagání atá ag teachtasteach. Ó, nach méidir gohta a coppla job. Ja, féidir. Tá mé díach a brean thoach róne pedí agus tá sásta nóbair chuir isteach fan brabo síana. Agus, cá dagan de cheolach sa phlean seo rite? Nachhfuil sib sin isteach mór le éir a thuirtíí péin. Agus trééis tamil nach me Somálinn tá mar fád na a bheits náte dúna brabos. All right, yeah, I'm sure, Tom Kinta. Well, tá sin andam amacht. Ní ceart aine sail person a chuirí mhail. A bhathe le gó. Cuimhnig go rééis sin rita. Ah, Freddy, ceap tú? Go má. An scéal? Fór me duine fan siar lenta siar lom? Cé féin, ha? Ón, an trélia. Bard am réint eibrí anna. Mae líni fod i slw ac o sio a het teg yma le Seamus. Diar an é, tá dúleg Seamus o bortar cecha leor. Má tá héin dair ewa timp na háte. Be cheartis breitlis bod a cearca leoga joch charás. Wel, be yw gasi lo moelcha ma chastar diar me leise. Fala ta fysa. O, gyda mi eisiau gyfnod gyrwr tu as yn lo cynt. Ach, gyda, ni'n sio mega Seamus as yn bys a sŵle joch yn asge. Be ffon ar ti? Yr un gael ac y maith hyn yn tas a fwy sio. Gol y mas o siag y gali fa hynny chi stoi. Nats nach a siúl o gricca tá se cosú an ire áid. Tá scéal leisteach í dindiaran. Cé dúil tá Sarah? Just frustrated tonight. Cé fagad tú mar iadé? Ja, my kinse. Cé fá an áirt go deag fón chus léomh? Ní hesin é, ní hesin an cúis leis. Well, céir é mar sin? Sam. Ach, airín ceantach an ia. Ja, tá seantar í chéal faoi. Tá an duine réir go brail, da? Da. Bron fi cad a hála réir. Ní sam ceir le ráfaí ach, well... Tá tú ceart go leir, Jason, ha? Ní sam cead a hánig arm. Well, tá bro go mórart, ha? Leis na scrúd ag teachta níos. Yeah, I suppose. Déan me dearmad ar a réir, ha? Agus tas nóid rí se seo amach, ha? Thanks, Da. Da, geall me dit gníon me an obair ar scoil a na scrúda. Oh. Ba mé broú lasad, ha? Da, níor me ar íir faoi do chud léthireachta. Tá do léthireachta fád sa bhád níos fearr. I mean, is féad at glóir léhan is. Agus thug in na bheiglaach anchóna dit. Tá me an bhróda lasad. Well, gur mágad, Jason. Smaoiníonn tú ar nach tá an léomh a chuirbin ára. Tá mar a dúir tú.
Hogali kuna vintach dom, huh? I wish I knew vaguely would help me. It's fooey on my unit shop. The whole zacker. Since might have intach in your. But you're doing cash the currer alley if we couldn't grinds, huh? Domsa? No, the Jason. Carrock she leis an artist. Care the captain to? Ach, ní aici me chúis agus rinnas nach mar sé ó chostasach. Oh, Neil Gantanus arrogant ag dullar currer stacker idicus ma walk, huh? It's well worth thinking about. Laurig mele Rita, huh? Tusagus de bhéal mór. Ní ar me déan hanó faoi. Grinds, what a nightmare. Bhí me glad le Jason sin. Agus bhfuil chuile hort sacrí adrínis. An cinnte tá. A bhí smaoine agam. Ceapan go garróg sé go mór leis an artist. Tá méid sin an grinds all alley. Oh, scared the captain Jason fwy sin. Oh, delighted. Ach bhí fatches ar faoin bustas. Wel, chuile te brú aran. Ní hanner generic tal espar al hen tas a tein ar sin. Well, ní ceart go stufach sé sin muid. Ach, tá sé teanna go maith scoil mar tá sé. Ní le teidig sin ein orí de fatti. Oh, yeah. Tá 10 míle punt agus in eiste é mílen. Agus níl pingan le neistú nidigus do bhach. Wel, da bhoi has sin níos mú aibre. Níl me lucht é go bhfuil obergánig an amsead an bblion. O, mu sé seans go méad a 15 míl an na rosclín sé. Oh, céim sort job? O, ní le sam, ach tá sam go mag mé láh cúnta testar. No, fan no med vida, fragan ceist. Céim sort job a gist? Ní le sam a fedi. Dinne le gréhar ní nó práti a glan no Beiger Jack Scullery maid, huh? Ah, tá sa go manach in a bhí gistam. Jesus, you've got a nerve. Caird. Níchan tú, eh? Níchan tú, an bechan. Well, this agad frita. Úranta. Níle sagam céim far fós mé húr chorbe. An tachtan seo ar an saoire lein be was a gun dé chéirí áit mé ar ní